Nandito kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Time to celebrate Kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Sigaw ng mga debotong Katoliko sa tuwing pista ng Sinulog, Pit Señor or Viva Pit Señor, which means call on Señor Santo Niño, the Holy Infant Jesus, or Hail Lord, listen to our prayers. In 1521, Portuguese explorer Ferdinand Magellan arrived in Cebu to spread Christianity. He handed the image of the Christ Child or Santo Niño to Raja Humabon, who got baptized as King Carlos, and his wife Queen Juana. Nagsimula ang pista ng Sinulog taong 1980 sa Cebu upang parangalan ang mahal na Santo Niño. Ang Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuanong sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu. Kung kaya't ang Sinulog dance ay atras-abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Philippine Standard Time, alas 8:02 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga. Yes, good morning, good morning, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag, Eastern Visayas. Mga higala, adlaw karon nga Huwebes, Enero 8, tuig 2026. And welcome, mga higala, sa lain na usab nga edisyon nining ato nga programa nga maghatod sa mga nag-una nga kalambuan, mga lab-as nga balita dinhi sa tibuok Region 8, ang programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo, mga kaigsunan, sa hiniusang puwersa sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod, Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Borongan, Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, ingon man sa Philippine Information Agency. Mga higala, gikan diri sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko, sugod sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa aton kauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Mag-uban-uban kita, mga higala, nining aton usa ka oras nga tulumanon, kutob alas 9 sa buntag. Kamusta? Kamusta, mga higala, ang inyong ikawalo nga adlaw, no, niining tuig 2026? Hinaot ang tanan anaa sa maayo nga kahimtang, anaa sa maayo nga panlawas. Okay, medyo ubay-ubay karon ang nasakpan sa trangkaso, no, ubo, sip-on tungod sa ato nga pabag-o-bag-o nga dagan sa panahon. Sanglit ato nga pahinumdom, mga higala, kanunay kita nga mag-amping, magdala sa ato nga proteksyon, panahon nga mogawas diha sa ato nga panimalay. Oh, speaking of panahon, as of this moment, wala kita nakasinati og pag-uwan, mga higala, apan nagpabilin nga naglamugdong ang ato nga kawarangan dinhi sa lungsod sa Sogod. Anay asuma usab, no, ang kahimtang sa panahon sa Pacific and sa Panaon area. Dili gihapon kakumpiyansaan, pero bintaha na kung atong itandi sa nakalabay nga mga adlaw. Apan always dapat, no, nga alerto kita, mga higala. Uy, sa dili pa nato paminawon, no, ang mga pasiuna nga impormasyon sa ato nga mga sister stations, ato sa nga i-congratulate, mga higala, no, kay manindot karon ang buntag sa 5,594, no, ka mga individual, mga bag-ong abogado. Ipasabot sa Korte Suprema kagahapon nga adlaw, mga higala, nga 5,594 ka mga bar examinees sa BAR 2025 ang nakapasar, no, out of 11,420 ka mga total examinees. So, tungod niyan, mga higala, nakab-ot ang passing percentage rate, no, sa tuig 2025 nga 48.98%. Mas taas-taas kini kung atong itandi sa nakalabay nga 2024, mga higala. So, congratulations sa ato nga mga bag-o, no, nga mga abogado, bag-o nga mga lawyers, attorneys, and take note, kagahapon nga adlaw gipasabot, no, ni Associate Justice Amy Javier nga ang oath-taking and signing, no, niining naasoy nga mga abogado ipahigayon sa usa sa pinakadako nga venue sa Philippine Arena karong umaabot nga February 6, mga higala. And special mention, no, sa ato nga mga lawyers dinhi sa probinsya sa Southern Leyte, partikular, no, ang mga nigraduar gikan sa kining College of Law diha sa College of Maasin. Alright, ining puntoha, mga higala, ato na nga paminawon ang mga pasiuna nga impormasyon sa ato nga mga kaubanan. O, para sa karon nga adlaw nga Huwebes, kauban nato gikan sa DYES Borongan, Ate Pen Pumida. Para sa DYOG Calbayog, ato nga makauban, Ate Charmaine Balvez. Sa PIA Southern Leyte, mga higala, matag Huwebes, ato nga makauban, Sir Bong Pedalino. Unahon nato, mga kaigsunan, sayran nato ang kahimtang sa panahon, peace and order situation, ug uban pa nga mga kalambuan sa mga lugar nga ila nga gitutukan. Biyahe kita padulong Borongan. Live gikan diha sa DYES, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga aga, Ate Pen Pomida. Good morning, Eastern Visayas. Ate Pen, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Aljon Malot. Kuri ka dyan, damo adton naalakbatan, ano, han trangkaso. Pud na hi Ate Pen. Yes, good morning, Happy New Year para han aton mga kabugtoan dida ha RP Sogod. Headed by Sir Dindo Alaras, maupay nga aga. Mga tigpamati dida han Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod, Southern Leyte. Ate Pen Pumida iton iyo kahampang, pinaagi hiton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Amo in kompleto kami para naman hadton partisipasyon han DYES sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Borongan. Kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Alquin Baldonido. An aton admin, Mano Boboy Rubin, ngan syempre, an aton mga news contributor, Daisy, Ate Sok, Dayan, ngan Kurt Sebricos, andam para paghatag hin impormasyon, balita. Maupay nga aga gihapon, ngada naman ha DYOG Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, Charmaine Perito Balves, Happy New Year. ASM Jean Navilon, maupay nga aga, an bug-os nga staff han Radyo Pilipinas sa Calbayog. Mga tigpamati gihapon han RP Calbayog, maupay nga aga. Syempre, Sir Bong Pidalino han PIA Southern Leyte, maupay nga aga. Kumusta adton mga taga PIA ha pangunguna ni Sir Ian Arinto? Good morning, Sir Ian. An bug-os gihapon nga pwersa han PIA ha bug-os nga Sinirangan Visayas, maupay nga morning. Yes, an aton mga tigpamati dinhi naman ha DYES sa Borongan, maupay nga aga, mga ka-live stream, good morning. Sana okay kita yana nga adlaw han Huwebes sa Enero 8. Madulumdum la kami didi, ano, ha syudad hiton Borongan, pero nag-e-effort naman hi Mister Sun. 27 degrees Celsius but feels like 31. Hataas hiton tsansa hiton pag-uran, or unina hiton kulop. Subay ini hiton panagna, ano, hiton DOST PAGASA. Salit diri angay tumagya pagdara gihapon hin payong. Bisan ha pagkayana, ano, diri man nauran, siring ko pa, in nagmamalakasirak hin full blast hi Mister Sun. Pwede man gawas adto na mga binunakan ha pagkayana, pero kinahanglan na bantayan la, ano, misis? Mga may-ada pa ba mga birinlaron dida nga mga humay, pwede gihapon. Pero tikaudto, kinahanglan siguro hilkason na. Pag taga Isamelco naman, hala, kon may-ada ba power interruption, dihi napasabot, pero kanan buwas pa ini, ano, Enero 9, Biyernes nga adlaw, magkakamay-ada hin power interruption tikang ha may Sulat Cemetery, pakadto ha Barangay Del Remigio, Sulat, pati San Mateo, San Juan, Mabini, ngan Aet. Ngatanan ini, ano, dida naman ha bungto han Sulat. Maupay nga aga para hiton aton mga tigpamati dida naman ha Sulat, magkakamay-ada hin rehab hin mga dilapidated structure ha Del Remigio, Sulat. Bueno, pahibaro la, ano, para hadton waray pa makabati, kakulop nga adlaw hadton igin-anunsyo, bahin ini han taripa han kuryente, ano, para han bulan han Disyembre, an pasabot han Isamelco Management. Uy, naghitaas man hin 35 centavos. Para ini hadton pinakaurhi nga bulan, ano, han 2025, salit paglalauman naton, ano, adton hitaas nga bill, an aton kabaraydan. Kay na naman ini nga bulan han Enero, adton pagbayad para hadton kanan December nga bill. So, both ini, ano, residential, commercial nga mga buildings. So, napira na ini, 11.96 per kilowatt hour an taripa han kuryente kon ikukumpara han 11.60 per kilowatt hour dida ha November. An rason ini, an generation system charge. An paghitaas, ano, hin 0.29 kon 29 centavos per kilowatt hour. Komunikasyon na okay man, waray man paanunsyo, basta siring pa mabayaran la kita, ano, hiton aton mga baraydan hiton telcos, okay man hiton serbisyo. Pareho man liwat hiton Borongan Water District, waray man paabiso adton pag kon may-ada ba paghinay or ano man nga mga araydon hiton BWD, thank you. Ngada hiton BWD management, ngada kan Doctor Felix Afable. Peace and order situation, so far so good. Subay hiton aton natatagamtaman yana, ano, nga kahimtang hiton pagtagapasiorden ha bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar. Uy, kanina na-mention ni Kuya Aljon, ano, adton 48.98 national passing rate han bar exams. Didi naman ha amon, nagrarayhak iton Eastern Samar State University, han ESSU Main, han campus, Borongan Campus. May-ada kami didi 14 nga bag-o nga mga abogado. So, upod ini hira hadton 5,594 nga nakapasar. So, mas hitaas, ano, kon ikukumpara han last year, ngan mas hitaas gihapon yana adton, mas damo gihap, ano, adton nakapasar han aton mga nagkuha han bar exams from ESSU. Congratulations! Talaga naman nga igindadasig, ano, hiton pamunuan hiton unibersidad, an amon nag-uusaan didi nga unibersidad ha probinsya, an ESSU, pagkatapos makapasar adton 14. May-ada kita didi bag-o nga mga abogado. Again, congratulations. Samtang, atensyon, iton mga negosyante ha bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar, padayon, ano, iton panawagan hiton Department of Trade and Industry para ini hiton mga bag-o nga mga negosyante nga i-renew. Adton kinahanglan na i-renew kay siring pa man ni Ma'am Ligaya Katuday ha aton interview kakulop, iton validity naman hiton business name is 5 years. Pero danay nahingangalimot kamo nga ngay-an pala in kinahanglan niyo magparehistro 90 days before hiton pag-expire, no, hiton iyo business name, pwede kan kamo mag-renew. Para liwat hiton bag-o, prerequisite ini para pagkuha hiton mayor's or business permit. So, kada la kamo hiton iyo mga negosyo center, ngatanan naman nga mga local government unit didi ha Eastern Samar, may-ada na mga negosyo center. Amo ini, kabarangay, adton mga pauna la, ano, nga mga info balita. Pero antes naton ilatag adton mga dagko nga mga notisya pinaagi hadton mga laray ulohan, aton anay acknowledge iton aton mga ka-live stream ha pagkayana, Beth Prince John Lee, maupay nga morning. Sugad man, good morning ngada kan Maria Jelina Legion. Thank you sa mga pa-heart. Ate Leonor Pilapil, maupay nga aga. Sugad man, Ate Merly Hicomo, good morning. Sir Rian Arinto, good morning. Ngan ada la hira tagsa nga panimalay via radyo adton pinamamatian, maupay nga aga. Adi na, kabarangay, adton mga dagko nga mga notisya pinaagi hadton mga laray ulohan. Eastern Samar State University, ESSU, gintagusya adton 14 nga bag-o nga mga abogado nakapasar ha 2025 bar examinations. 600 hektarya hin tuna dida naman ha Cadian, Oras, gindibider han DAR para ini ha mga parag-uma. Pagbalik han face-to-face classes sa ESSU ginlalauman ha Enero, yana nga Enero 26. Matarinao Bay nagpapabilin positibo ha red tide, local red tide warning ha baybayon han Guiuan ginbulkas na. Sumala ini hadton paanunsyo han BFAR Regional Office 8. Samtang, drug suspect arestado ha joint buy-bust operation dinhi ini ha siyudad han Borongan. Amo ini, kabarangay, Kuya Aljon, Sir Bong, ngan Charmaine, adton mga laray ulohan han mga sumat Estehanon, kanay detalye aton ilalatag dinhi la ha aton taramdan. Morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Pen, para sa imo nga mga pasiuna nga impormasyon. And belated happy birthday, no, kanimo, Ate Pen, and Happy New Year. Oo. So, again, mga higala, daghang salamat, no, sa DYES sa Borongan, sa panguna sa ato nga station manager, Ate Ruth Rivera Anabunda, and of course, ingon man sa ato nga mga suki nga tigpaminaw. Oras nato, mga higala, 17 minutos na pasado ang alas 8 sa buntag nining puntoha ato nga paminawon. Ang lain pa nato nga sister station maghatod usab sa iya nga pasiuna nga impormasyon. Live gikan diha sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Maupay nga aga, Ate Charmaine Balvez. Good morning, Eastern Visayas. Ate Charmaine, good morning. Yes, damo nga salamat, and good morning and Happy New Year, Kuya Aljon Malot. And yes, good morning liwat sa imo mga kaupod sa Master Control ngan sa bug-os nga puwersa san RP Sogod sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning naman and Happy New Year, Ate Pen Pumida. Belated happy birthday. Thank you, Charmaine. Sa mga kaupod sa Master Control and sa bug-os nga pwersa san RP Borongan sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. And good morning sa aton igkasi PCO, tikang naman sa Philippine Information Agency, PIA, Southern Leyte, pinaagi kan InfoCen Manager Bong Pidalino. And yes, good morning sa bug-os nga pwersa san PIA Eastern Visayas sa pagpanguna ni Regional Head Rian Arento. Ngan dinhi naman sa Radyo Pilipinas Calbayog sa pagpanguna ni SM Hinaro Navilon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan kaupod naton sa Master Control si Engineer Joven Cardenas. Okay, so una, update san panahon namon dinhi sa Calbayog. Okay, so madampog an amon kalangitan dinhi sa temperatura nga 26 degrees Celsius, feels like 27 degrees, pinakahamubo sa 23 degrees, pinakahitaas sa 31 degrees Celsius. So, again, ano, tama an siring ni Ate Pen, nga diri magtagya sini nga aton panahon yana, ana, an posibilidad san pag-uran, so diri gihapon kita malimot san pagdara san mga proteksyon naton sa lawas kontra san uran kasi nauuso yana an pagkasakit, ano, sip-on, harumuhom, sini nga mahagkot liwat nga panahon. Okay, so update naman san pagtaga tubig sa Calbayog. So, waray service advisory nga ginpalusad hiunong san pagkawara o pagkaluya san abid san tubig sa gripo sa Calbayog. So, good news ini sa mga concessionaires. Usa pa nga update, pagtaga kuryente naman, sa Melco 1, may-ada ginpalusad nga scheduled power interruption buwas adlaw Biyernes, January 9, tikang 9 a.m. to 5 p.m., apektado an Barangay Pilar, Dawo, Roxas Dos, and Barangay Makatingog dinhi sa Calbayog. An rason pagbalyo san duha nga dunot nga poste dida sa Barangay Pilar ngan line clearing dida sa Barangay Pilar kutob Barangay Makatingog. Ngan usa pa nga update, buwas gihapon adlaw Biyernes, January 9, tikang 8:30 a.m. kutob 5 p.m., apektado an parte san Purok 5 sa Diversion Road sa Barangay Dagum ngan Barangay Kakaransan, an rason pagbalyo san dunot nga poste, sugad man line clearing activity. Ngan pagka 9 a.m. to 5 p.m., maapektaran liwat an Barangay Pilar, Dawo, Roxas Dos, and Makatingog para san bubuhaton nga pagbalyo gihapon san dunot nga poste. And usa pa nga update, again, congratulations, ano, sa tanan nga mga pasado nga mga lawyers ngan dinhi sa Christ the King College of Calbayog City. An college in nakaproduce san 10 nga bag-o nga mga Christi-Regian lawyers. So, pito sini an first time takers and duha an repeaters. Oh, so again, congratulations sa ngatanan and sa pumasar man o diri, ano. May-ada pala anunsyo yana an Korte Suprema, kun diin application starts today. Open na an aplikasyon para sa mga magte-take naman san BAR 2026. No, so kun waray pumasar, take otro. Tikang na an aplikasyon tinikangan yana nga adlaw. An dinhi gihapon sa Calbayog, okay, so sa mga Calbayognon, ano, magbayad kita early san tax discounts. Early kita magbayad san aton tax para kita maka-avail san discount. Okay. So, 20% real property tax discount sa mga magbabayad yana bulan Enero, tikang January 1 kutob 31. Makaka-avail kamo 10% RPT discount tikang February 1 kutob March 31, ngan 10% business tax discount kutob February 28, 2026. And of course, ano, sa temprano gihapon kita magbayad san aton sedula, ano, community tax certificate para naton malikyan an mga penalidad kutob ini pagbayad February 28, katapusan nga adlaw san masunod bulan Pebrero. Gana, no, mga kasangkayan, sa mga Calbayognon, actually. So, diri na kita maghulat pa san deadline. Diri la ngay-an sa Calbayog, kundi sa tanan nga mga magbabayad san tax. Diri na kita maghulat san deadline. And suliton naton ini nga discount kay ari gahatag, ano, para maibanan an aton baraydan and marikyan liwat an posible nga mga penalidad. Okay, para naman sa mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, napulo nga bag-o nga abogado tikang sa Christ the King College pasado sa 2025 bar exam. NWSSU Performance Management Team gin-calibrate an 2026 targets. High-value individual arestado sa buy-bust sa Catarman, 469,000 pesos nga kantidad san shabu narekupo. Ngan Sangguniang Bayan san Palapag, Northern Samar, gindumara an ika-26 nga regular session. Ini tanan aton idedetalye sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat and Happy New Year kanimo, Ate Charmaine Balvez, and ingon man sa ato nga mga kaubanan, no, diha sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog sa panguna sa ato nga acting station manager, Sir Jean Navilon. Oras nato, mga higala, alas 8:24 na sa buntag nining puntuha, no, biyahe kita sa ato nga, oo, kaprobinsya lang, no, para maghatod usab sa iya nga pasiuna nga impormasyon. Live gikan diha sa dakbayan sa Maasin. Ato usab nga atangan, mga higala, no, ang iya nga trivia para sa karon nga buntag. Oo, aduna nay, kumbaga, pa-teaser, no, mahitungod kuni kuno kabahin sa kaluha apan lain-lain ang amahan. No, ato nga paminawon ang update diha sa lugar nga ila nga gitutukan, ingon man ang iya nga trivia para nining adlaw nga Huwebes. Mayong buntag kanimo, Sir Bong Pedalino. Good morning, Eastern Visayas. Sir Bong, mayong buntag. Mayong buntag usab diha kanimo, Sir Aljun Malot, ingon man sa atong mga kauban sa buhat sa radio station DYSL Sogod. Happy New Year kaninyong tanan diha, no? Atong mga sa kinatibukang pwersa sa DYSL. Maayong buntag sab sa atong kauban sa buhat ka PCO diha sa RP Calbayog ni Ma'am Charmaine Perito ug sa kinatibuk-ang pwersa sa DYOG. Maayong buntag kaninyo diha ug malipayon pagsaulog usab sa bag-ong tuig. And sa DYS RP Borongan, maayong buntag, Ma'am Pen Pumida. Morning. Happy New Year, unya. Happy na birthday pa gyud. Yes. Happy birthday, ma'am. Thank you, Sir Bong. Thank you. We hope nga naa pa gyud kay daghang birthdays nga umaabot puhon sa sunod pang mga katuigan. Amen. Maayong buntag sab sa tanang mga nakapaminaw sa CBS Radio og nakapaminaw ug nagtan-aw sa atong live stream feed ning Huwebison nga edisyon sa atong tulumanon. Bisan asa man kamo nahimutang sa kalibutan, atong panghinaot nga naa kamo sa kapiskay sa inyong panglihok-lihok. Way kabilinggan sa panglawas. Diri sa dakbayan sa Maasin, Sir John, Ma'am Charmaine, Ma'am Pen, init apan scattered clouds. Matag karon ug unya, masaliptan ang adlaw. Matod pa ni Ma'am Pen kaniya, nag-effort gihapon si Mister Sun. Ang akong tan-aw na ini, gawas nga nag-effort, nag-struggle, kay naa man gud mga dag-om matag karon ug unya, mosalimbong sa iyang kahayag. So, magmatngon lang ta, di ta mokumpiyansa an aton mga lakaw, magdara gyud ta pandong sa atong bubon, sa atong alimpo, kay ana man diha sagad moagi ang tun-og. Sa atong kahimtang sa kuryente, kaluoy sa Ginoo, usa ra may naka-schedule karon nga power interruption. Ug diri pa gyud sa Maasin, pero entero adlaw ni. Karong adlaw gyud, alas 9 sa buntag pa magsugod. Pila na lamang ka minuto, mga 30 minutos na lang. Hangtod sa alas 5 sa hapon, apektado na ini ang Sitio Oslao sa Barangay Kabulihan, Maasin City. Ang tuyo og tumong pulihan ang poste nga na-damage. Na-damage ang poste. Unsa hinungdan nga na-damage? Soil erosion, nakankan. So, kamo diha sa nakadungog, pag-andam kay tuyoon og pawong aron lagi mapaghayon kini maong trabaho. Samtang sa atong kahapsay og kalinaw, kaluoy sa Ginoo, maragwa kaayo'y lihok ro, no? Murag malinaw na an aton pagsaulog sa New Year ug an mga kiriwag kamot, murag wa sab kaayo moatake. Hinuon kagahapon, an kapulisan nagpabuto. Pabuto sab dinhi kapulisan sa mga nasikop nga illegal firecrackers. Murag simultaneous man ini nga activity. Kagahapon, no, nationwide ba kani o region-wide. Ilang gipabuto, kay tingali lagi asa na po na may padong ng mga pabuto. So, mao na ilang gitutukan kagahapon. Og nabaniog naman ni sa tibuok Pilipinas, kining namasar lagi nga mga bag-ong lawyers, tinuod na, no? Diri sa dakbayan sa Maasin, sa Bugtong Law School, walo sa walo nakapasar gyud. So, congratulations. Ang usa na atong kaila, information officer sa DPWH. Sa una, si Ma'am Francette May Tolibas. So, congrats sa tanang nakapasa, atong panghinaot nga daghan naman ta abogado mopatigbabaw na gyud sa kanunay ang hustisya. Sa taliabot nga panahon, naa na sab si Attorney Aljun Malo. Puhon, Sir Bong. Puhon. Yes, go, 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 Kuya Aljun. I-claim na na daan, sir. Manifesting. Oo. Kaya na, good. Think positive kay mahimo man gyud na basta ubanan sa paningkamot og sa grasya. Amen. Sa kahitas-an. Panalitang ampo. Okay, sa di pa nato ihatag ang, dili man nila lahi ulohan kay usa naman eh. Di pa nato ihatag ang nagbinugtong nga ulohan nato. Atong hisgutan sa ning atong giandam nga trivia. Kaluha. Apan lain-lain ang amahan. No, no offense intended, ne. Wa man sa pinganli kinsa ning bayhana. Bag-o pa ni nahitabo, 2022. Usa ka babaye nga taga Mineiros, Brazil. Batan-on pa kaayo ang edad, 19 anyos. Nanganak og batang lalaki nga kaluha. Pag-edad og 8 ka bulan sa puya, ang lalaki kinsa maoy gituohan nga maoy amahan, mihangyo nga mopailawom sa paternity test. Karon pa man ko kadungog aning paternity test. Ada paternity test. Ang resulta, positive nga siya amahan. Apan, sa usa lang ka bata, dili sa duha. Nagtuo ang babaye, ang inahan sa kaluha, nga nasayop ang paternity test, no? Ngita siya laing opinyon. Apan sa wa pa niya buhata kana, iyang nahinumduman. Diha siya lain gikadug nga lalaki. Yana nga adlaw. So, dali. Kini niyang gikontak, maayo kay mitando nga magpa-paternity test pod. Ug tuod man na matud-an nga siya ang amahan sa laing bata, ang kaluha sa usa. Sa ato pa, kaluha ang anak, parehas og inahan, apan lain-laing amahan. Kining talagsaon nga kahimtang gitawag og heteropaternal superfecundation. Kataas ani nga pong heteropaternal superfecundation. Duha ka itlog nabuhagay sa babaye diha sa iyang sabakan nga malampusong nakatagbo sa sperm sa duha ka lain-laing laki nga managkalahi niya nga sa man paghilawas, masensor man tayo na mata radyo. Managlahi niya gika-ana-ana, ingnon na lang natong punga, sa mubong panahon. Ingon pa sa nag-atiman nga manambal, ika-20 pa lang kini nga nahitabo sa tibuok kalibutan kining maong kaso. 4 ka tuig na karon ang half brothers nga wala masagdi sa usa sa duha ka amahan. Ang usa ra pud ka amahan, may nagkatiman. Wa pud tong usa. Anyway, mao man gud ang kalibutan, no, na mga katuohan dili, apan tuo na lang nga mga Nahisabtan ba, Sir Bong, kun hin-o an tatay han usa? Yes, yes, ma'am. Iya man pong gipa-paternity test. Nahibaw-an pud. Nya, man lagi ni panghinangli na, of course, tungod sa mga sensitibo nga mga butang. Nya, mao lagi to. Duha ang amahan sa duha ka kaluha. Ano ba? Boy, kaluhang tulo. Okay. Ari na ta sa atong headline, DOE ug Suleco andam na pagpatuman sa unang locally funded power project sa Southern Leyte. Aton ipabuhagay ang detalye niana, nigbalik sa ikaduhang bahin ning atong Huwebison nga edisyon sa Tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat and mayong buntag and Happy New Year kanimo, Sir Bong Pedalino, and ingon man sa kinatibukang pwersa sa Philippine Information Agency sa panguna ni Sir Rian Arento. And daghang salamat, sir, no, sa matag Huwebes nga informative nga trivia. Amo na pong abangan, no, ang sa sunod semana nimo nga trivia, Sir Bong. Hinaot nga magsustinar, no, dili gid mohunong ang naasoy nga manindot, no, usab nga kining trivia nga imong idalit ngadto sa ato nga mga suki nga tigpaminaw. Oras nato, mga higala, alas 8:33 na sa buntag, samtang sa mga kalambuan nga ipadangat gikan diri sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod. Pipila ka mga pamilya sa lungsod sa Hinunangan, Southern Leyte, benepisyaryo sa Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program sa Department of Trade and Industry kun DTI. The College of Maasin, adunay walo ka mga bag-ong abogado. Mga kalihukan sa ika-176 nga Fiesta Senior sa Malitbog nagsugod na. Ug sa katapusan nga balita, proyektong pang-agrikultura sa lungsod sa Sogod, Southern Leyte, palig-unon pa nining tuig 2026. Karang inyo nga tangan, mga higala, uban usab sa mga balita nga nahikay sa Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ug PIA Southern Leyte. Kay sa amo nga pagbalik, among ihatod ang kompletong detalye sa naasoy nga mga balita. Dinhi lamang gihapon sa programang Good Morning, Eastern Visayas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaaring pag-ipunan ng tubig at pag-itlogan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang sintomas pa lang, katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon, dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na 'yang balitang nai-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas! Oras nato, mga higala, alas 8:37 na sa buntag. Padayon gihapon kamo nga nagpaminaw hini nga ato nga programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo sa hiniusang puwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, Borongan, Calbayog, ingon man sa Philippine Information Agency. Hining puntoha, mga higala, ato nang ihatod ang kompletong detalye sa mga balita nga nahikay nining adlaw nga Huwebes, Enero 8. Ana, ato nga balikan ang DYES Radyo Pilipinas Borongan sa makausa pa. Maupay nga aga, Ate Pen Pomida. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Aljon. Adi na, kabarangay, adton mga notisya sa Samtang syahan, Eastern Samar State University kon ESSU, gintagusya an 14 nga bag-o nga mga abogado nga nakapasar ha 2025 bar exams. An detalye, adi an aton report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Selebrar han Eastern Samar State University, ESSU, an kalampusan han 14 nga alumni hini nga opisyal nga nakapasar ha September 2025 bar examinations, nga usa nga dako nga pagdarag-an para ha unibersidad ngan ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Sumala ha pamunuan han ESSU, an pakapasar han mga bag-o nga abogado bunga han ira padayon nga paningkamot, disiplina, ngan marig-on nga dedikasyon ha kahusayan ha natad han balaod. Igindugang pa nga ini nga kalampusan naghatag dako nga dungog, diri la ha ESSU kundi pati ha bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar. Upod han mga nakapasar, amo hira Attorney Mary Joy Abella, Attorney Marisan Buna, Attorney Joval Catayong, Attorney Alvin Corrado, Attorney Ariel Cuna, Attorney Marian Galiano, Attorney Rafael Heradila, Attorney Mel Hubert Guarino, Attorney Fatima Joy Hava, Attorney Hannibal Latoja, Attorney Jesse Montesa Jr., Attorney Arnel Moscare, Attorney Julius Perfect Portesa, ngan Attorney Ruminel Aurelita Tabuena. Iginpahayag han ESSU an ira paglaom nga an mga bag-o nga abogado magigin ehemplo han hustisya, integridad, ngan tinuod nga pagserbisyo ha publiko, labi na ha pagdepensa han mga kablas ngan ha pagpauswag han komunidad. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas! 10 nga bag-o nga abogado tikang sa Christ the King College, pasado sa 2025 bar exam. Pamatian ta an detalye sa akon report. Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. 10 nga bag-o nga abogado tikang sa Christ the King College of Calbayog City an pasado sa September 2025 bar examinations. An kalampusan san mga bag-o nga abogado an resulta san ira paniguro, disiplina ug dedikasyon sa pag-aram san balaod, usa nga importante nga pitad sa ira pagserbe komo mga tagapanalipod san hustisya. Lain pa sa personal nga kalampusan san mga pumasar, matatawag liwat ini nga kadungganan para sa komunidad san Calbayog City ug sa bug-os nga Samar, tungod nadugngan an numero san mga bag-o nga legal professionals nga ginlalauman magseserbe sa publiko ug sa matado nga sistema san nasod. Ginlalauman nga an bag-o nga mga abogado an magigin importante nga parte san legal sector, dara an integridad, husay ug responsibilidad pansosyedad sa ira propesyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa lain bahin, gikan diri sa Maasin City, Southern Leyte, nagkaduol na ang pagpahigayon sa Department of Energy, kon DOE, mahitungod sa government-funded electrification project alang sa lalawigan. Kay gikatakda na nga himuon ang bidding karon bulana sa Enero, sanglit human naman ang pre-bidding conference. Ang naasoy nga proyekto tipik og kabahin sa labing unang locally funded project Total Electrification Program, LFPTEP, nga gipasugdahan sa DOE. Diin tumong niini nga mapasug-an ang mga panimalay nga wa pay kuryente. Ang Southern Leyte Electric Cooperative, kon SOLECO, mao'y usa sa lima ka kooperatiba sa Daguitab nga unang napili ingon nga pasiunang kaabag pag-aginod sa naasoy nga programa sa milabay nga tuig 2025. Gikumpirmar sa SOLECO pinaagi sa staff personnel niini nga si Alan Ferrer nga naa na sa procurement process ang proyekto human natapos ang mga preparatory nga mga lakang. Ubos sa kasabutan tali sa DOE ug sa lima ka mga electric co-ops, ang LFPTEP alang sa tuig 2025 adunay gahin nga 192.8 million pesos. Diin niini nga kantidad, 42.3 million pesos ang alokasyon sa SOLECO aron makapasuga sa 23 ka sitio sa lain-lain dapit ning lalawigan, tugmang sa 510 ka household ang makapahimos. Matod sa DOE nga ang maong pondo gamiton sa mga kooperatiba alang sa pag-subsidize, iniglatag na sa distribution lines ingon man house wiring materials, lakip na ang labor ug uban pang mga materyales nga gikinahanglan. Gawas sa Suleco, ang lain pang upat ka mga kooperatiba sa Daguitab nga mipirma kasabotan tali sa DOE, naglakip sa Aklan Electric Cooperative Incorporated, Aurora Electric Cooperative Incorporated, La Union Electric Cooperative Incorporated, ug Quezon 2 Electric Cooperative Incorporated. Kini silang lima mao'y unang pundok nga magpatuman sa LFP TEP lukop sa nasod. Diha sa seremonya pagpinirmahay, si Energy Secretary Sharon Garin miingon nga ang inisyatibo nahisubay sa kamandoan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa pagpakaylap sa kuryente. Sigon usab sa nahilatid sa iyang ikaupat nga State of the Nation Address nga nagtarget mapasug-an ang 4 ka milyon ka mga bubong. Gitumbok ni Garin nga ang proyekto nagsalamin sa tinud-anay tinguha sa gobyerno pagdala sa serbisyo sa kuryente ngadto sa mga lagyong dapit, samtang iyang giila usab ang mahinungdanong papel sa mga electric co-ops nga niya pa mao'y kaabag diha sa distribution sector ug nag-unang serbisyo, kinsa mao'y nag-una og hatod og serbisyo ngadto sa mga lagyong komunidad. Gikan sa PIA Southern Leyte, alang sa Good Morning Eastern Visayas, Bong Pedalino, maayong buntag. Good Morning Eastern Visayas. Samtang para sa nag-una nga balita gikan sa Radyo Pilipinas Sogod, The College of Maasin, adunay walo ka mga bag-ong abogado. Atong saran ang kompletong detalye sa report ni Dalia Oret Atuil. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Dako nga kalampusan ang naangkon sa The College of Maasin o CM, human walo ka mga graduado gikan sa ilang College of Law ang malampusong mipasar sa 2025 bar examinations. Matud pa kang Attorney Imelda Madridejo, kinsa maoy dean sa eskwelahan, nga sa pito ka mga first-time takers, lima niini ang nakapasar, samtang sa walo ka mga repeaters, tulo ang nagmalampuson. Gisaysay sa opisyal nga ang maong kalampusan, usa ka pagpamatuod sa kalidad sa legal nga edukasyon nga gitanyag sa institusyon. Ang mga bag-ong abogado gikan sa batch Perseverantes, mao sila si Maria Trisky Aguilar, JD, Ace Vincent Hertos, JD, Syvel Harriet Haom, JD, Mitzi Luar, JD, Riani Malasaga, JD, Marian Grace Redulla, JD, Kay Ruiz, JD, ug Franchet May Tolibas, JD. Angay ang masayran nga ang The College of Maasin mao'y bugtong eskwelahan nga nagtanyag og kursong abogasya sa probinsya. Ang kalampusan sa batch Perseverantes nagdugang sa nagkadaghan nga hilera sa mga abogado nga naghatag og kontribusyon sa institusyon sa pagpalapad sa access sa legal education sa Southern Leyte. Balita gikan sa The College of Maasin, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Oret Atuil, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Dalia Oret Atuil. Good morning, Eastern Visayas. Ang kadugangan nga notisya, Estehanon, 600 ektarya hin tuna ha Cadian, Oras gindibider han Department of Agrarian Reform para ha mga parag-uma. An detalye ha report ni Daisy Belizar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nagpapadayon an kampanya han Department of Agrarian Reform kon DAR nga masiguro an panag-iya han tuna han aton mga parag-uma dinhi ha Eastern Samar. Usa hadton pinakadako nga aktibidad han 2025 an subdivision survey han ahensya ha Barangay Cadian, bungto han Oras. Ini in ha ilarom han Project SPLIT kon Support to Parcelization of Land for Individual Titling nga ginpupundohan han World Bank. An nasabi nga operasyon in may katuyoanan nga pagbabhinon o i-parcelize an kabug-osan nga 605 ka ektarya hin tuna nga dati nakapailarom la ha Collective Certificate of Land Ownership Award kon CCLOA. Pinaagi hini nga SPLIT project, matatagan hin tagsa o indibidwal nga titulo hin tuna an mga kwalipikado nga agrarian reform beneficiaries kon ARBs. Nagburublig para hini nga aktibidad an DAR municipal offices tikang ha Dolores, San Julian, Sulat, Jipapad, Arteche ngan San Policarpo. Ginpangunahan naman an technical survey nira Engineer Lito J. Candido, Engineer Jonalyn Lacanaria ngan Engineer Almed Adona. Sumala han DAR, prayoridad han Project SPLIT nga pakusgon an katungod han mga parag-uma ngan masiguro nga hira mismo an may tinuod nga katibayan ngan responsibilidad ha tuna nga ira gintatanman. Aktibo gihapon nga binulig han operasyon hira Municipal Agrarian Reform Program Officers Mario Lacdao, Leo Mabansag ngan Nida Palacio, kaupod an agrarian reform beneficiaries han Barangay Cadian, agod masiguro nga transparent ngan hapsay an proseso. Ini nga kalampusan in nagpapakita han padayon nga commitment han DAR nga mapaursa an panginabuhi han mga parag-uma ngan mapakusog an sektor han agrikultura dinhi ha Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Daisy Bilizar. Good morning, Eastern Visayas. Northwest Samar State University, NWSSU Performance Management Team, gin-calibrate an 2026 targets. Pamatian ta detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagkatitirok an University Performance Management Team sa Northwest Samar State University o NWSSU matikang sa main ngan San Jorge Campus sadton Enero 6, 2026, agod hisgutan an pag-andam ngan pag-calibrate san mga target para sa Operational Plan 2026 sa ilarom san Strategic Performance Management System san unibersidad. Igindumara an meeting sa University President's Boardroom nga nakatutok sa presentasyon san mga target ngan pagpasa san mga dokumento nga OPCR, DPCR ngan IPCR, agod masiguro nga andam ngan magkaparehas an mga plano ngan datos para sa pagpatuman yana nga tuig. Aktibo nga nagpartisipar sa talakayan an mga bise presidente san unibersidad ngan mga tinaglawas san mga magkadurudilain nga buhatan ngan kolehiyo, kalakip an academic ngan administrative units, agod ihan-ay an mga programa ngan proyekto san kada unit. Katuyoanan san higayon nga pakusgon an koordinasyon sa butnga san mga campus ngan siguraduhon an klaro ngan responsable nga pagmanehar san performance. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Mga kalihukan, sa ika-176 nga Fiesta Senior sa Malitbog, nagsugod na. An detalye sa report ni Ruel Bugnos. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gisaulog karon sa lungsod sa Malitbog, Southern Leyte, ang Himgusa Festival 2026, agi pasidungog sa ila nga patron, ang mahal nga Señor Santo Niño. Ang kasaulogan opisyal nga nagsugod naton Enero 3 pinaagi sa usa ka kulbahinam nga basketball tournament nga molungtad hangtod karong Enero 9. Gawas sa paugnat sa kusog, wala usab hikalimti ang espirituhanon nga aspeto sa pista, pinaagi sa inadlaw-adlaw nga nobena ug abalaang misa nga nagsugod naton Enero 6. Samtang nagkaduol na ang adlaw sa pista, nagkagrabe usab ang mga kalingawan nga giandam alang sa mga residente ug sa mga bisita, partikular ang Fight Night MMA ug boxing karong Enero 10 sa may alas 7 ang takna sa gabii, ug saksihan usab ang mga aksyon sa ring. Sunod mao ang Teachers Night, pasidungog alang sa mga magtutudlo karong Enero 11, Little Miss and the Little Master, ang kaanyag ug talento sa mga kabataan ipasundayag karong Enero 12, ug ang Himgusa Queen Coronation Night, ang grandyoso nga koronasyon sa bag-ong rayna mahitabo karong Enero 14 sa may alas 7 ang takna sa gabii. Sa mismong adlaw sa pista karong Enero 15, sugdan ang kabuntagon sa usa ka Diana sa may alas 5:30 ang takna sa buntag, ug sudnan kini sa pontifical ug concelebrated mass. Ang pinaka-highlight sa selebrasyon mao ang Himgusa Festival 2026 Grand Parade nga sugnan sa ala 1 ang takna sa hapon, diin gipaabot ang mabulokon nga sayaw sa kadalanan. Takpan usab ang mga adlaw pinaagi sa usa ka mabulokon nga grand disco sa gabii. Ang tibuok selebrasyon ang pagkatapuson pinaagi sa SNA Alumni Homecoming karong Enero 16. Balita gikan sa lungsod sa Malitbog para sa Bagong Pilipinas, Roel Bugnos, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imo report, Sir Roel Bugnos. Good morning, Eastern Visayas. Thank you. Good morning, Franz Navarrete Probe. Samtang kadugangan nga notisya, Matarinao Bay, nagpapabilin na positibo ha red tide, local red tide warning ha baybayon han Guiuan, ginbulkas na. Sumala ini han paanunsyo han BFAR Regional Office 8. An detalye ha notisya ni Diane Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Nagpapabilin nga ginpapatuman la gihapon aton shellfish ban ha Matarinao Bay ug baybayon han General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo, Eastern Samar. Basar dida ha pinakaurehi nga ginpagawas nga pahimatngon han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Eastern Visayas or BFAR 8. Lakip hini nga pahimatngon, nakapailarom naman ha local red tide warning an baybayon han Leyte, Leyte. Dara nga nagpositibo ha paralytic shellfish toxin or saxitoxin an unod han panteon ug shellfish meat sample nga ginkolekta hini nga dapit. Salit kasumpay hini, mahugot nga ginpapahinumdom ha publiko an pagpapatuman han mga precautionary measures, komo paghikmat ngan paghirot agod maproteheran an ngatanan ha posible nga peligro nga maidudurot ha pagkaon han panteon ngan asits nga mas kilala ha tawag nga alamang o hipon tikang hini nga mga kadagatan. Gin-aaghat an ngatanan nga temporaryo likyan an panguha, pagkaon, pagbaligya ngan pagtransport ha nasabi nga mga laman dagat gikan hini nga nasabing mga lugar. An Matarinao Bay nasala ha bug-os nga nasod nga positibo ha paralytic shellfish poison or PSP o toxic red tide. Diin lakip dinhi an Dumanquillas Bay, Zamboanga del Sur, ngan Tantanang Bay ha Zamboanga, Sibugay Province. Dugang pa han nasabi nga pahimatngon, ginbulkas naman an red tide warning ha mga baybayon han Guiuan, Eastern Samar, Cancabato Bay, Tacloban City, ngan Irong-Irong Bay, Catbalogan City. Impormasyon nahikay pinaagi han BFAR Eastern Visayas. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Diane. Ha kadugangan nga notisya, drug suspect arestado ha joint buy-bust operation ha siyudad han Borongan. Detalye ha report ni Kurt Sebricos. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Legal nga droga han mga awtoridad, arestado liwat in usa nga drug dealer ha gidumara nga joint buy-bust operation ha Baybay Boulevard, Barangay Sabang South, Borongan City, Eastern Samar, ala 1:29 han kulop, Miyerkules, Enero 7, 2026. Sumala han report han pulis, ginkilala an suspetsado nga hi alias Buknoy, 34 anyos, waray asawa, casual employee, residente han Barangay Luksoon, Borongan City, Eastern Samar, watchlisted high value individual, HVI, on illegal drugs. An operasyon gindumara han mga awtoridad, pangunguna han Borongan City Police Station, City Drug Enforcement Unit, ipinaagi kan Police Lieutenant Colonel Silver S. Cabanillas, Acting Chief of Police, Eastern Samar Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit, Eastern Samar Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit, Regional Intelligence Division, ngan Philippine Drug Enforcement Agency, Eastern Samar Provincial Office. Durante an operasyon, usa nga operatiba nga poseur buyer in nakapalit tikang han suspetsado hin usa ka bug-os nga transparent plastic sachet nga may sulod white crystalline substance hin gin-aalegar shabu, kantidad 1,000 pesos. Nakuha gihapon tikang han suspetsado in tulo pa ka sachet nga gin-aalegar shabu nga tanan inabot hin 0.74 ka gramo, Dangerous Drugs Board value nagkakantidad 5,032 pesos. Usa nga subscribed 1,000 peso bill, may serial number BU4101453, buy-bust money, usa nga kaha hin posporo, ngan usa ka unit han tricycle nga ginagamit han suspetsado. An suspetsado upod adton mga nakuha nga ebidensya in gindara ha Borongan City Police Station para hin dokumentasyon ngan ginaandam na in kaso ngadto ha korte pagsupak han Section 5 ngan 11 ha Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kurt Sibricos. Damo nga salamat. Alright, so thank you, Kurt Sibricos. Samtang unahan ta na la, ano, para han temporaryo nga paglitas sa participation han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, sugad man an aton kabakyang didi ha Master Control, Engineer Alquin Baldonido, news contributors Daisy Belizar, Diane Camplon, ngan Kurt Russell Sibricos, Ate Pen Pumida ini, utro na siring nga maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Sa katapusan nga balita, tikang sa Radyo Pilipinas Calbayog, High-value individual arestado sa buy-bust operation sa Catarman, 469,000 pesos nga kantidad san shabu narikopo. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naaresto san Catarman Municipal Police Station durante san buy-bust operation an usa nga high-value individual nga nagresulta san pagkasamsam san gin-aalegar nga shabu nga nagkakantidad masobra 469,000 pesos. Ginkilala an suspek sa alyas nga Mar, 45 anyos, may asawa ug residente sa Catarman nga naatubang sa kaso nga pagtalapas sa Section 5, illegal sale, ug Section 11, illegal possession, san Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Base sa pulisya, nasamsam tikang sa suspek an 14 ka sachet san gin-aalegar nga shabu, lakip an subject for sale nga may timbang nga por lo menos 69.02 grams ug estimated value nga 469,336 pesos. Na-recover liwat an buy-bust money ug iba pa nga cash nga nagkakantidad 17,000 pesos. Gintagan duon san Catarman MPS nga padayon nira nga papahugoton an kampanya kontra sa iligal nga droga, linabi na kontra sa mga high-value target, komo parte san ira commitment nga mamentenar an kahimyangan ug seguridad sa probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Aton oras, 1 minuto na la an nagpapabilin antes mag-alas 9 san aga. Manamilit na la kami dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog. Sa aton tagkontribuir balita, Suzette Pretencio, nakaupod naton sa Master Control Engineer Joven Cardenas, ngan sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Novelon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang gikan diri sa lalawigan sa Southern Leyte, sa ngalan sab sa atong regional head, Rian Arinto sa Philippine Information Agency, kini si Bong Pedalino, temporaryo na sab nga manamilit hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw ning Huwebison nga edisyon sa tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Pen Pumida from DYES Radyo Pilipinas Borongan, Ate Charmaine Balvez, no, para diha sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog. And of course, Sir Bong Pedalino from PIA Southern Leyte, no, sa pag-uban nining ato nga Huwebes nga edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas. And of course, daghang salamat sa tanan nga mga nagsubaybay, maparadyo man, no, via 104.7 FM, ug ingon man sa ato nga kining Facebook Live, mga higala. Pahabol nato nga pag-congratulate, congratulations, no, sa ato nga MSWD officer diha sa lungsod sa Silago, kang Ma'am Krisa Hirong, karon Attorney Krisa Hirong na, nga nakapasar sa 2025 bar examination. Again, sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa atong kauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales. Ug sa mga news contributors nato nining adlaw nga Huwebes, mga higala, Miss Dalia Orit Atwil, Ruel Bugnos, Ma'am Gemma Destriza. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Alzon Malok. Sa makausa pa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita.